Psalmo blaenyi-vɔ-ɖekɛlia. Asaf ƒe ha na hɛnɔ la. Woadzii ɖe Gitit ƒe gbeɖiɖi nu. Midzi ha, mikpɔ dzidzɔ ɖe Mawu, míaƒe ŋusẽ la ŋu, eye mitso aseye kple ɣli ɖe Yakob ƒe Mawu la ŋu. Mido ha ɖa, xatsɛwo neɖi. Miƒo kasaŋku kple gakasaŋku siwo ƒe gbe me kɔ. Miku lãdzokpẽwo le dzinu yeye dzi kple ne dzinu sɔ tegblẽ le miaƒe ŋkekenyuiɖugbe. Esia nye se na Israel kple ɖoɖo na Yakob ƒe Mawu la. Esi Mawu tso ɖe Egiptetɔwo ŋu la, eɖoe anyi be wòanye se na Yosef, afi si míese gbegbɔgblɔ si gɔme míese o la le. Egblɔ be, “Meɖe agba la ɖa le woƒe abɔta, eye woɖe woƒe asiwo ɖa le kusi la ŋuti. Mieyɔm le miaƒe xaxa me, eye mexɔ na mi. Metɔ na mi le dziɖegbelilikpo la me. Medo mi kpɔ le Meriba tsi la gbɔ. Sela. Misee, O nye dukɔ, maxlɔ̃ nu mi. O Israel, nenye ɖe nàɖo tom ɖe! Dzromawu aɖeke maganɔ dowòme o. Màgade ta agu na mawu tutɔ aɖeke o. Nyee nye Yehowa, wò Mawu, ame si kplɔ wò do goe tso Egipte. Ke wo nu baa, eye mana wòayɔ. Ke nye dukɔ meɖo to nye gbe o. Israel gbe mebɔbɔ eɖokui nam o. Eya ta meɖe asi le wo ŋu na woƒe dzi sesẽwo, ne woadze nu siwo woawo ŋutɔ ɖo la yome. Ɖe wònye dukɔ aɖo tom, eye Israel nazɔ nye mɔwo dzi la, aleke nyemahabɔbɔ woƒe futɔwo ɖe anyie kaba, eye nyemahakɔ nye asiwo dzi ɖe woƒe ketɔwo ŋue o? Ame siwo lé fu Yehowa la ada alakpa le eŋkume, eye woƒe tohehe anɔ anyi tegbee. Ke míaɖu bliwɔ nyuitɔ, eye matsɔ kpetomenyitsi aɖi ƒoe na mi.”